Já, það er ekki ráð fyrir að tilfinningarna séu svona ansi blendnar til svekkjandi tap í kvöld. Já, mjög svekkjandi. Sérstaklega heldur svona lengi og stóðum inn í leiknum, það sem var planið og reyna að hérna, setja eitt á það. En þetta eins og það, bara, við þurfum bara að taka jóka úr þessu á frammeistaðan og hérna, effortið sem lögum í leikinn. En þetta bara fótball þessu leveli, það hérna, smáðatri. Það væntanlega bara svona nær allt sem lögðu upp með í kvöld gengið upp og svo hérna skoraðir eftir þegar þeir eru manni færri þannig að þú veist væntanlega gekk allt upp sem þeir lögðu upp með. Já, en það var planið var hérna taka eitthvað út úr þessu leik en hérna það gekk ekki í dag en við þurfum bara að halda fram að byggja á þessu og hérna eins og við segjum þetta var erfitt þegar við vorum einu færri líka þegar við komum með leikmenn inn á það sem voru ferskir og svona þannig að það lág aðeins á okkur skiljanlega en við vorum nálægt því að standa út en við þurfum að hérna líta á hvað fór úrskeiðis í hérna í markinu og hérna og laga það og vonandi getum við byrjað að sækja úrslit. Þetta hafa verið réttu dómur, dæma markið á? Ég búin að sjá okkur að mynda þessu línu, þetta nú voða tæft sko, þannig að ég veit ekki, við hefum líka getað fengið víti í síðasta leik og þetta sló ekki þennan fyrir aftan hér, það verðist ekki þarf þetta með okkar eins og staðan er núna, en þú veist, vonandi, mun það snúast við. Kom eitthvað í leik Portugal sem bara óvart? Nei, alls ekki, ég meina við vissum bara að þeir eru bara með rosalega gæði alls staðar og bara liði heimsklassa þannig að við þurftum að vera þétti fyrir og við fannst ekki gefa neinn færa á okkur nánast meira með alla leikinn. Það var kannski aðalega föst leikatriði og viðst að við þurfum kannski að laga það aðeins, vera með hérna, vera meira confident þar og hérna og við fengum líka færi úr föstu leikatriði, Gulli þarna, það er ekki að skora þannig að þetta er stutt á milli í þessu. Náðu að loka nokkuð vel á Ronaldo stærstum hluta kvölds, hvernig var svona klást við hann? Já, náttúrulega bara fylgt effort í öllu liðinu, við vissum að við þyrftum hjálp bara á 11 leikmannum til þess að verjast og við gerðum það mjög vel í 90 mínútur en það var þarna eitt moment sem við slökktum á okkur og það kostaði okkur allavega eitt stig í kvöld. Hvernig bara horið framhaldið við þér? Bara vel sko, við erum bara náttúrulega með nýja þjálfara og fengum ekki mikið tíma svona, til þess að koma inn í þetta. Bara aðalega svekkjandi eftir tvær góðar frammeistöðum fannst mér að taka ekki úr þessu. Og það er svona svekkjandi í þessu en við þurfum, eins og ég sagði, bara að líta á það jákvæða og reyna að taka það með okkur næstu leiki og byrja að sækja úrslit. Því að það telur ekki að spila mjög vel og fá okkur út í leiknum. Þetta er á þessu leveli, þá er þetta bara þannig að þú verður að taka þína sensa og hérna, ég vissum að ef við höldum áfram að spila svona, þá munum við gera það. Takk.